Ke kopantse re shebe Matthew kgaolo ya 22 temana ya 37. Matthew 22:37. Jesu a re ho yena, ke e reng, rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao ohle, le ka kgopolo ya hao yohle. Molao oo ke o moholo wa pele. Ke kopa o iphete hape mantswe ao. Jesu a re ho yena, ke e reng, rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao ohle, le ka kgopolo ya hao yohle. Molao oo ke o moholo wa pele. Ha re kwale mahlo a rona bohle. Ntate Modimo le motsheareng ona re badile lentswe lena la hao. Ke kopa hore ka tsela ya hao fela a ko re fe lona hle Morena. Ka tsela ya hao fela lentswe lena ha le re lokisetse bo sa feleng mmoho le wena. Ka tsela ya hao fela lentswe lena ntate ha le re hlolele ho ye mobe, ha le re thusa ho ba dinatla tsa hao Morena. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu, amen. Ha re dileng fatshe. Ke rata motsheareng wa kajeno re ke re bue ka taba ena eo Morena Jesu a reng ke molao o moholo, ke molao o ka hodimo ho melao yohle, e le molao o reng o tla rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle le ka kelello ya hao yohle. Molao wa Modimo, taelo ya Modimo ke hore re rate Modimo ka pelo le ka kelello le ka matla a rona kaofela. Amen. Anke ke tshwatle dinthonyana tseo Satane a di beileng hore di re sitise ho rata Modimo ka ho feletseng. Ya pele ntho eo Satane a e sebedisang ho fokotsa lerato leo re lokelang ho rata Modimo ka lona ke kopa o utlwe hantle ba ngola fatshe o ngole fatshe. Ntho ya pele eo Satane a e tshepang hore a nonyetse kapa a fokotse lerato leo neng re lokela ho rata Modimo ka lona, Satane o sebedisa ditebello tsa rona ho Modimo, our expectations from God. Satane wa di tshepa hore di fokotse lerato leo re lokelang ho rata Modimo ka lona. Boholo ba batho ba rapelang, boholo ba batho ba sokoluileng, ba pholositsweng, boholo ba batho ba tlileng ho Modimo, ba tlile ka mora ho bolellwa dintho tseo Modimo o di etsang ho feta tseo Modimo a leng tsona. Amen. Kere boholo ba ba pholoswa, boholo ba ba Kreste
le boholo ba batho ba sebeletsang Modimo ba fuwe menu wa Modimo hore na Modimo o offera eng, Modimo o beha eng tafoleng, ya ba batla ka tebello ya hore ba tlo nka dintho tseo Modimo o fanang ka tsona. Ha batla hobane ba rata Modimo, ha batla hobane ba boleletswe ka boholo ba Modimo, ba tlile hobane ba boleletswe ka boholo ba diketso tsa Modimo. Me ha a fihla ka tebello tsena, ka kgopolo tsena ka hore Modimo o tlo nketsetsa tjenana, ha a sa bone ntho tseo, lerato la hae le tshepo ya ho Modimo di a qepha. They feel disappointed. Amen. Morero, molao wa Modimo ke hore o rate Modimo. Bomme le bontate, Modimo o moholo go dintho tseo a di etsang. Modimo o moholo go ditshepiso tseo a re fileng tsona. O lebeletse hore haeba o tlile ho Modimo, empebe o tlile ho Modimo ha o atla dinthong tsa Modimo. Ha re bue lefu la motho ke lena, motho ha tsebe ho kgotsofala, motho ha tsebe ho kgotsofala. Jwale ha o tlile dinthong tsa Modimo o tlo sokola hobane ha ona tana Modimo a ka o etsetsa eng, ha ona mohla o tla kgotsofala. Amen. Motho o mmone lefung, a ile lefung, ha qeta ho fuwa plate aja, ba go tla utlwa ye mong a eme ka ntle ka mane a kga lehlokwana kapa thupa, ebe o ntse a ntshana mena meno mo Modimo ko no ile sena le nama mona ka mo ile no fule batho ba bedu no le beti ha ona le nama ile na bena wena inyane kana ko no o jele ho bile ni setseng menong fela o ntsa o mana. Amen. Motho ha tsebe o kgotsofala. Ha Modimo a keta o fa motho ntho e itseng, ha o ntso o lokela o leboha Modimo, o bana ye mong ana le kgolo fetena ya hao, o re kore Modimo a tsa Modimo tla ba nhlonofaitse ha ka mpha ntho yane, o tloela yena ye wa o fileng yona. Ke tlo o jwetsa ka jeno re ha fela o shebile di benefits, ha o shebile dintho tseo Modimo fanang ka tsona, o ke ba loka femeng yena. Femeng yena bomme le bontate re etsa ntho Dafita a e buang. Dafita hore letsatsi le le lenga le qetwang mabaleng a Jehova le feta matsatsi a sekete a qetwang mona re tlile ho Modimo, ha re atla dinthong tsa Modimo, mona re tlile ho Modimo. Paulos hore ke tle ke tsebe Jesu le matla a tsuo ya hae. Ha o sheba dintho tsa Modimo ke re o ke ba loka mona. Batho ba rutwe dintho tsa Modimo, ha ba rutwa Modimo. Ntho ya bobedi e fokotsang lerato leo batho ba lokelang ho rata Modimo ka lona, eo Satane a itshepang. Ha a tloa dinthong tsa Modimo, ntho Satane a itshepang haholo hore e fokotse lerato la Modimo la batho go Modimo, Satane o tshepa batho. Amen. Batho ba tseba hore lerato le o ratang Modimo ka lona ba le hlohlora hore letswe. Hona le ntho tseo Satane, ke kopa le nkutlwe hantle ka jeno, hona le ntho tseo ha o rata Modimo Satane a bona hore o balela go Modimo, o di neletsa batho. Ke re hona le batho ka kerekeng, hona le batho ka ntle strateng, hona le batho pulpiting ba o mona mantsa tsa mateng, ona le parcel tseo Satane a moneleditseng tsona hore ha ka fihla pela ha o fela a di siye ho wena.
ba bang Satane o ba neleditse mantswe dipolelo tsa maleme ya bona se hlabang jolo ka tsenene se tšhefo jolo ka tšhefo e ke sa e tsebeng. Satane o ntse tseba gore ga batho ba jalo ba ka ba fihla ho wena ba bua polelo tsena, o a tseba gore lerato le o ratang Modimo ka lona le a theoa. Mona ho Modimo number 1 re tlile ho Modimo e seng dinthong tsa hae. Number 2 mona ho Modimo re tlile ho yena e seng bathongwa. Ke a pheta ke re ha ona tabana motho enwa o halalela ha kae o moholo ha kae, tseba re ha ke a tla ho yena ke tlile ho Jesu. Ha hona motho, ke a pheta, ha hona motho ya ileng sefapanong ka baka la hao. Ha hona motho ya nang le maqeba ka baka la hao. Ha hona motho ya keneng lebitleng a ba tsoa ka baka la hao. O mong fela ya hloseng lebitla, ya hloseng lefu ke Jesu. Jale ke tlo kopa hore tlosa mahlo bathong, tlosa tshepo bathong, se wa itshwarela ka batho, itshwarele ka Jesu. Bibele re ke yena moqadi ebile ke yena mophethi wa tumelo ya rona. Batho ba tla ba fete, mebuso ya tla e fete, difashene di tla di fete, empa Jesu bibele e ne le yena maobane ke yena ka jeno e tlabana ka o sa feleng. Tshepa Jesu, rata Jesu, latela Jesu, pilela Jesu. Hallelujah. Satane wa ba tshepa batho. Ha ke na le selemo fela ke pholositswe, selemo fela ho bolo hlongwa tente matedile. Ha ke le ba letsatsi leo ya ba re haya matedile mo tente re le batjha ga bolela batho he bana he ho sa no seng le tsoe ho lo rapelwa ka go ntaboleng matedile ha eno hai re aka tente ha o fihla ka tenteng ka mona ka go ntaboleng ka mona ho ditswe ka boloko mona ke go ntabole ba khumama ha khumame ka makala motšhisonyana se ke kala o bokolla ka mogong ka mo ntate gape ha ntse ke gapela jwalo ntate moruti a tenwa ke lerata laka. Batho kaofela ba ntse ba gapela mona ke ne ke utlwi fela a ntshwara ka motho to modimo hape ke bua a ntshwara ka mona ka skipanyana saka ke khumame ang hula ka phama isa ke machena pela ya bare moya wa Satan tswa ho yena abang suthume ha suthume tsa jolo ha ke tsebe ke na le moya wa Satane ke tseba ke re ke a rapela wa tseba ke o ba go tsehle mona ho Modimo mona botsa Josefa o hlowa ke bana beno mona ho Modimo mona botsa Dafita o lelekiswa le ke ngwana hao mona ho Modimo mona ha le bokwa le bitso la Jesu dintho di fetoha hona mona ke re ba tshika hona mona ba o hata ditorong hona mona jale ikemisetse hore ba ka etsa ntho ba e ratang ha ke tla ho bona ba ka bua ntho ba e ratang ha ke tla ho bona ba ka etsa ntho ba e ratang ha ke tla ho bona mona ke tlile ho Jesu mona ha o batla ho rata Modimo disconnect yourself from people. Satan wa ba tshepa batho. Amen. Amen. Engwe ya boraro ya dintho tseo Satana di tshepang ke tlo bua ka o rata Modimo empa engwe ya dintho tseo Satana di tshepang hore a theole lerato le o ratang Modimo ka lona ke bohloki. Tsona bohloki ba e tshwatla pelo ke re bohloki bo a e tshwatla pelo o no batla o sebeletsa Modimo bohloki bo a e tshwatla. Amen.
ke hlotse ke le jwetsa ka letsatsi le leng ka mona ka Apostolic Faith Mission moruti a ruta ka kolobetso ya moya o halalelang ka utlwa gore ke a e batla kolobetso e a ba re ke kopa ka ofela ba batlang kolobetso ka moya halalelang ba fete ke ne ke be mongwe ba neng ba fete phamiso matso itsa ke ema mona a ba tšhentšha le yena ntate Modi a re ka ofela lona ba tlokolotso ka moya halalelang ke batla le khumame mona ke tlo le rapella ka nako eno nna seeta se ke se goetseng seeta se ke se goetseng ke eta tsa kgale seng sa matsatsi yana Modimo bokwe dieta tsa kgale ne di fela ka tlase ka mo jale tsena sa ka itsa se fela e sa re ke la le dipolane na e sa re ke di shebile na seeta se fedile ka fase ka kwa ka godimo ka montse se le setle eta sa kgale a se lahlwe haleluya ka re se akatiboti fela ke se akatiboti fela hantle ke be aka mona lutu le hatile hodima akatiboti ha ke tsamane le nna ke tsamaya jalo ka batho ka ofela ke nna fela a tsebang gore ke katiboti ka mo e sa re re khumame ha ke re ke a khumama the devil is a liar Satan ke sera sa bana ba Modimo ke a Satana ngo hopotsa re hang ha o kala o khumama hore seeta se tlo sheba hodimo ba tlo bona katiboti ena bohloki bomme le bontate ke kopa hle ha ba Modimo o hlononofaditse le bo ha Modimo bohloki ke ntho e mpe ka tsela e makatsang ke kopa ke bua jalo ka ne ke le ka tenteng ha ne ke ka tenteng ne ke tla re bohloki bona le bo Satane batho ba ngata ba rekise meya ya bona ka baka la bohloki baruti ba bangata ba theoile pulpiti ka baka la bohloki ba Kriste ba bangata ba furaletse Jesu ba tsileng e yang diheleng ka jeno ka baka la bohloki bo bobe re lokela ho tshepa Modimo re Modimo a re thuse Modimo a re hlolele re tswe thohakong ya bohloki re tswe matleng a bohloki ke rapela ka lebitso la Jesu re ya molemo ka mona Modimo o bulela monyako wa tlhonolofatso ka lebitso la Jesu Modimo o hlonolofatse Modimo o utlwele bohloko Modimo a o namolele Modimo a o bulele tsela ya hae ke kopa tsela tseo Modimo a ka di etsang fela Modimo a o inole mokoting wa bohloki ka feta ke nyoretse moya o halalelang e sanga ke hopola bothata ba dieta sa ka se phunyeileng ya ba ke fetwa ashara ya ba ke sa khuma sense ke khuba ya ba batho ba ntse ba feta ba khuma mamona nantse ke tšhetša ke tšhetšile banna ba feta ho fihlela ke eme ka morao ke sa fumana letho ke kopa motlontlolla Satane ka lebitso la Jesu ka jeno re ka jeno ke kolobeditswe ka moya o halalelang ke rwetse dieta ke sena ha dina katiboti ka tlase ke leka hore le bophelong ba hao merero ya Satane ya sitiswa merero ya Satane ya tloswa le Bibele re le baka leo Jesu a hlaileng ka lona ke hore a etsolle mesebetsi ya Satane ke rapela hore Modimo a o hlonolofatse o makatse dihele o makatse Satane Modimo a o phahamise ka letsatsi le leng o tlobine ka thabore di ratsa bofutsana ke di sheba mahloma ke tsaya ditsietsi ha ke re ke mofutsana o re tšheona le nna ha ke re kgoro ya hana o re ke tla kena ha le boko le bitso la Jesu empa molaetsa wa ka ka jeno ke hore rata Modimo batho ba sa o rate rata Modimo dieta le kene katiboti rata Modimo maemo a soloke o ratiwa ho soloke ke a pheta ke re Modimo ratiwa intho di soloke e re ke betjenana hantle di loka pele ke a pheta rata Modimo di loka pele o tla hlona fela pele o tla fumana koloi pele o tla fumana mosebetsi pele o tla fumana
fumana tjhelete pele empa le pele di fihla rata Modimo Dafita o re ruri lehlohonolo le mohau di a ntatela nna ke ya ho Modimo di tla di nsese morao ha leboko lebitso la Jesu ha leboko lebitso la Jesu rata Modimo. Amen. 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 Engwe a dintho hape yeo Satana e tshepang ho fokotsa lerato la rona ho Modimo ke thapelo tse sa arabiweng, unanswered prayers. Satana o na le tlwaelo e mpe hobane le yena o mobe. Amen. Ya gore nako le nako o tla nkile file e tsofetseng e nkgang ya ditshila ya ntsa ingola kwana re wa hopola last year o no gapele ntwe o bone Modimo a so ya gape wa hopola o no gapele ntwe wa tsa o no gapele wa be wa matso Modimo ha o fa ntwe o no e kopa ke kopa ha tla ka file ya ntho tse sa arabelwang o bo sore ema jwalo tia bolo situwe le nna ke na le file ya ntho tse Modimo a mphileng tsona ke sa di rapella ha o sa utlwa be shelfu o bo so to Satana ke tlo utlwetsa Satana re go utlwetse gore be nse ku utlwa tjena o se o bua magatana hao ha ke a e rapella kutlo yeo Modimo mphile yona ka mohau wa hae Satana tlo go utlwetse gore be ke a utlwa lore ke lapile tje gore be ke phela hantle ho ke kgonang ho lapa ha ke a e rapella phodiso yeno e re go utlwetse Satana ka ha o tsebe hona le batho ba nang le dijo tse tletseng fridge ha ba kgone ho dija empa nna ke kgona ho ja papa ye ke ntho ke sa e rapellang eo e reng amen ho ntate mo nka tsatsi le lenga ya ratang Modimo ke tlo kopa hore hle le ha thapelo di so arabelwe hona le tse Modimo a di arabetseng ke le ha tsena so di etse hona le tse wa di entseng ha le boka le bitso la Jesu ha bane ba ere rapile fangedi batho ba mehleng ba ne ba re le ha o so fihle mo yang empa ha o mo no le hona teng a ke tseba ke ba utlile ha ke so fihle mo ke batlang ho ya empa ke mo ne ke le hona teng nna ya buang le lona hona jwale botsa ba go tseng le na fanroi ba tla o jwetsa hore ka bo 7 go senga ke ne ke tswa ka tlunyeso ke ya borogong ke iting mono engwa ntho tse bana ba tsane ke dietsa ne ke thwana ka le khapetla la lamunu ke le phumula go duma khaki e ke itinneng ebe ke a leja hobane ke lapile ke re le ba ke so fitli mo ke yang ka jeno ha ke sa ja makhapetla ka jeno se ke ja di steak ka jeno se ke ja di meat ka jeno ha le boko le bitso la Jesu ha ke mona ke le hona teng ke fitile Modimo eno nthusa mona ampe ya mona nthusa mona ampe ya mona ale boko ka jeno ha ke tswa ke tla ha ke tswa ka tlung ke kena ka koloi ke e re boom ko tsatsile e sa re boom ka jona we nna ne ke tsama ka maoto ke tloa fanghoi ke ya mafteng ke re ke ka jeno ke nna ka jeno ke nna ya sa dula ka mogalebidi ke nna ya sa hata ntho fela mo e be mabedi fairisa ka nna ha bokwe Jehova o ikile Jehova o motle Jehova wa halalela Jehova ha le bokwe le biso la hae wa tsaitsa ke makantle ha ikata hore vumvumbu ya gabela
ke tshwara remote control pela ka mo ke penya fela le matila ka ga tshele ke re Satana o ntse o bona Satana o ntse o bona nna ke kala o ba moruti bana mogadinyane ha pula ena na ke tsoa bosiu ke nka lefielo ke fiela metsi re a tloe pela le terase mo ke go betseng teng metsi a tsotla sa le mati ka jeno ke kwala ka remote control ha ke mohlolo ha ke ratwa le nna ke mohlolo ha ke ratwa le nna ha le bao kwa leiso la Jesu o mohawa modimo ke kwetsa ye kakanga e ka ba ufimulo mo ka o bulelanga nna e sa lumpihlela ke maketse fela antu Jesu na mpona ha ke lila jwalo ampisa le ke tla o yena ke fole maswalo ke rakisha wa mahlonga ke tsaya ditsietsi o mohau wa modimo o mohau wa modimo ke kwetsa ye eka ba o fe molomo o ka obo o mohau wa modimo ke kwetsa ye eka ba o fe molomo o ka ka makgetlo a mane a latelanang makgetlo a mane a latelanang ke eme pela le bitla go bolokwa moholwane wa ka ema pela le bitla go bolokwa moholwane wa ka ema pela le bitla go bolokwa moena wa ka ema pela le bitla go bolokwa moena wa ka ke nna le ka jeno ke ntse ke eme gobane a se ka matla le ka borena ke ka moya ka o bolela Jehova ha eba go na le ntho mo ke batlang go etsa motshwari wa ka jeno ke batla o kenya modimo fešeneng a re moratong modimo enwa o lokile modimo enwa o a tshepahala modimo enwa o tšheolla maraba modimo enwa o bula menyako modimo enwa o tletse mogao modimo enwa o a boloka modimo enwa o a sireletsa modimo enwa ke ofe molomo o tla o bulelana nna e sa lomphitlhela ke maketse fela ke manetswe ke batho hona jwale ba bang ba lona mona dingaka ne di tetse ba ne ba re wa shwa o lo kene ICU manese ana o shebile fela ba ne ba dumela re hara bosiu ba tla hlalola diphate o se o hlokahetse dipilisi ya o thusa ente ha ya o thusa empa ya ipitsang Jehova a o tlolla letsoho a roba mahla a lefu ha o le dikela kwenona wa phela o baratuwa o a tshepahala o baratuwa o lokile modimo yenwa ka metsotsonyana a ko tadime morao o tswa kae le modimelo o tswa kae le modimelo gobane o keke wa morata gobane o keke wa motlotlisa gobane o keke wa mohlonipa a ko shebena modimelwa o mo etseditseng lekgotla la dira le ne le titeane bana ba isa ha o no feta empa ka lebiso la Jesu o fetile ke re ka lebiso la Jesu o fetile
lona mona o tswa accidenteng ya koloi ya senyeha ke wena o no ntse le tsela ba bang ba lona mona o no sautetse o no lahletswe ke ntho o no lahletswe ke lelapa empa yona ya phuthanga o phuthile yona ya tsotellanga re ke re bosaya landa irebola babasaya ikorebosaya baka Jehova moya waka tsohle tse ka ho nna ha di bokele disola hae ke Modimo enwa o bula tsela ka hara mofero ke Modimo enwa o bula sediba mo e leng sebataulo ke Modimo enwa o tshwara lefu le matla a lona re ka re bona bana haleluya rikosita karaba retele mosela re bona bande re bosoya ona le ba mametsi bona jwale Modimo tlontlolotse Satane ke kopa le mmamele hantle le sontae sona sena mademona a maketse Satane o maketse ha o lahlehelwa ke kelello Satane o maketse stroke a se wotla ha o lahlehelwa ke bophelo o ntse o eme yes ho bohloko mona le mona dikgapang tsa ditsoloha empa o ka bina ka thabo wa re ke kgotso ya Jesu e fetang kutlwisiso re korabala banda o barati wahle ha re rate Modimo enwa ha re tshepale Modimo enwa ha re dumele Modimo enwa ha re ikelle Modimo enwa haleluya. Busetsang ho Jehova hobane melemo ya kaofela e dutse ho nna ke tla mo leboha jwang ke tlo kopa kajeno rata Modimo ntse o le jwalo ke Modimo ntse o le jwalo wa tshepahala ha fetohe ha lebale o lokile o na le matla Dafita o rinkile ka ba motjha empa jwale ke tsofetse ha ke sebe le Modimo a tlohela motho ya lokileng o kereke ya Modimo ha re rateng Modimo ha re rateng Modimo ha re rateng Modimo ke na le potso tse tharo ke kwala molaetsa ona ke na le potso tse tharo ke kwala molaetsa ona potso ya ka ya pele ke eng o nang le yona Modimo a sa o fa yona ke eng o nang le yona Modimo a sa o fa yona bophelo bo ba hao ke mpho ya Modimo ke re bophelo bo ke mpho ya Modimo potso ya bobedi ke ena
potso ya bobedi ke ena. Potso ya bobedi ke o na le batho ba sa tsoang hoseng ona. Ke mang ya o tshositseng? Ke re o na le batho ba sa tsoang hoseng ona. Ke mang ya o tshositseng? Ke Modimo. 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 Ha se merero ya hao, ke Modimo. Ha se tjhelete tsa hao, ke Modimo. Ha se bohlale ba hao, ke Modimo. Ha se matla a hao, ke Modimo. Ke Modimo. Potso ya boraro ya ho qetela, ke mang ya tshwereng bophelo ba hao? Ke mang ya tshwereng ho otla ha pelo ya hao? Ke mang ya tshwereng phefumoloho e mahalapeng a hao? Ke mang ya tshwereng ho sisinya ha mmele wa hao? Ha se dingaka tseo tsamayang ho tsona. Ha re ne ka maoto kaofela. Molao o moholo ke o reng o tla rata Morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, ka matla a hao yohle, ka kelello ya hao yohle. Le haeba karabo tsa thapelo ha di so fihle, rata Modimo. Le haeba batho ba o entse hampe, rata Modimo. Le haeba ditebello tsa hao ha di so etsahale, rata Modimo. Batho ba o entse hampe jwalo, rata Modimo. E Modimo a kwale mahlo a hae, kwala mahlo a hae. Ke kopa a ko shebe hle, na o hlile o rata Modimo? Mme, ntate, kgaitsedi ya ka, do you really love God? Ha re tlohele re o tla kerekeng, ha re tlohele re wa shumaela, ha re tlohele re wa rapela. Do you love God? O mo tshwere jwang? O tshwere dintho tsa hae jwang? Haeba wa mo rata, o mo tshwere jwang Modimo ona? O tshwere ntho tsa hae jwang? Priority bophelong ba hao ke eng? Na ke Modimo? Na ke Modimo? Ha ile Modimo ile metswalle, o na le nako ya mang? Ha ile Modimo ile wena, o na le nako ya mang? Ha ile Modimo ile ditabatabelo le ditakatso tsa hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile business ya hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile lebitso la hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile maruo a hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile bana ba hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile lenyalo la hao, ya tlampile ke mang? Ha ile Modimo ile koloi ya hao, ya tlampile ke mang? Ntho tsena la o ka di beha ka pele, fela o di fuwa ke yena Modimo, di hlokomelwa ke yena Modimo. Lenyalo leo la hao le hlokomelwa ke Modimo, business eno ya hao e hlokomelwa ke Modimo, health eo ya hao e hlokomelwa ke Modimo, wealth ya hao e hlokomelwa ke Modimo. Bibele re he is our all in all. Jwa o mo tshwere jwa? Fuwa ke setumonyana sena seo se lelekisang, o se fuwa ke. O mo tshwere jwa? O mo tshwere jwa?
feta di mabitleng ka jeno, wena o ntse phela o mo tshwere jwang? Barui ba o fetang ba jeno o mo tshwere jwang Modimo? Banyalani ba neng ba tshwere jwalo ka kgalase manyalong a bona ba mabitleng ka jeno o mo tshwere jwang Modimo enwa? O mo tshwere jwang? Ke ba kapa re tlo rapela, ke batla o tla rapela le batho ba reng Modimo nthuse go rata ka pelo ya ka yohle, ka matla ka ohle, ka bophelo ba ka bohle. Ke batla batho ba reng Modimo, I don't love you enough, ke kopa o nthuse. Ke tlo rapela le batho ba reng Modimo ke kopa o eketsa tsela yeo ke o ratang ka yona. Modimo ke kopa o eketsa tsela yeo ke o ratang ka yona. I want to love you more, hobane he deserves that. O lokelwa ke ntho eo, o lokelwa ke ntho eo. O mo rata jwang? O mo rata jwang? Kalona ra tola tlori tlo rapela o thatile wena re ke batla go rata Modimo. Kalona rato o tatile kata chale tsela yo ratang Modimo ka yona. Tseba ke kopa o priority sa hao Modimo ha kae. Sheba tsela yo mo tshwereng ka yona, e tla o jwetsa hore na o mo rata ha kae. Morena Jesu re molao o moholo ho melao yohle ke o reng wa hao ka pelo ya hao yohle, ka matla a hao yohle, ka kelello ya hao yohle. O re ha hona molao o fetang oo, ha hona molao o fetang ona o reng o tla rata, o tla tsotella, o tla ikokobelletsa, o tla inehela, o tla itshwarella, o tla boulela Morena Modimo wa hao.
o mo tshwere jwang, o mo nkile jwang, o mo tshwere jwang Modimo, o mo tshwere jwang Modimo. Moya o halalelang, moya o halalelang, setjhaba sa Modimo ke sena. Moya o halalelang, bontate bomme batho ba batjha ke bana ba mametse seo o nromme bona ka sona. Moya o halalelang, ba hlahlobile dipelong tsa bona, ba bone ba hloka thuso ya hao. Moya o halalelang, ba ipone hore ba hloka thuso ya hao. Moya o halalelang, moya o halalelang, ba ipone hore ba hloka thuso ya hao. Moya o halalelang, ba ipone hore ba hloka thuso ya hao. Ke a kopa moya o halalelang, le bona ba kopa jwalo. Eketsa lerato dipelong tsa bona, eketsa lerato dipelong tsa bona. Morena Jesu, wana o ile sefapanong ka lebaka la bona. Ha o re re ya sefapanong Morena Jesu, Morena Jesu, ha o re re kene lebitleng hle Morena Jesu, o re fela re o rate ho ntse o le tjena. Wena o patetse leratong la rona ho wena. Wena Morena Jesu o ile sefapanong, o utlwile matetetso le maqeba, wa shapua ka lebaka la rona, wa tshwarwa ka dipikiri sefapanong ka lebaka la rona. Ha o re re etse jwalo Morena Jesu, o re fela re o rate Morena Jesu. Ke a rapela, ke a rapela, ke a ba rapella ba bang mona Morena Jesu, ditebello tsa bona di nonyedise lerato le ba ne ba lokela ho rata Modimo ka lona. Ba bang tate ba emeng mona, batho ba ba entse dintho tse bohloko, di amme lerato leo ba o ratang ka lona. Ba bang tate ba emeng mona, dithapelo tse so arabelwe, di amme lerato leo ba o ratang ka lona. Ba bang tate bohloki ba bona, bohloki ba bona, bohloki ba bona, bo amme lerato leo ba o ratang ka lona. Ke a ba rapella ntate, tate ke a ba rapella. O tseba e mong le mong, o tseba yena, o tseba yane, wa tseba Morena, wa tseba, wa tseba, wa tseba, wa tseba ntate, ntate wa tseba Morena, wa tseba. Ke a rapela hore ka tsela ya hao hona jwale ba fodise, swabisa sera, swabisa sera Morena, ba itsetse ka mohau, ba itsetse ka mohau, ba itsetse ka mohau. Ntate ba hlonolofatse, ntate ba thuse, lereko la hao le be hodima bona. Ke a leboha ba no utlwile thapelo, o e utlwile thapelo ena ntate, o e utlwile thapelo ena ntate, o e utlwile thapelo ena, o e utlwile, o e utlwile, o e utlwile thapelo ena, o e utlwile Morena, o e utlwile thapelo ena ntate, o e utlwile thapelo ena, o e utlwile.
maemo a tlo fetoha, maemo a ya fetoha hobane o utlwile thapelo. Thank you, Jesus. Ntate ke a leboha. Ntate ke a leboha. Ke a leboha Morena. Ba hlohonolofatse. Ka lebitso la Morena Jesu. E mong le mong a fetetseng ka pele, e mong le mong wa lona a ke re etse dipolelo tsena pela Modimo mmoho, a ke re etse phatlalatso ena pela Modimo re ikopanetse. A ko re Ntate Modimo o ntshepahalla haholo jwalo ka Dafita. Le nna ke bolela jwalo, ke re kgolo hakakang palo ya mehlolo eo mpoloketseng yona, le ha ke leka ho e bala e fetisa palo. Ntate Modimo, se ding sa dintho tse kgolohadi tse o nketseditseng tsona se bile ke di lebetse. Ho na le mehlolo eo o e entseng bophelong ba ka, se bile ke e lebetse. Empa le ha o le jwalo, sera diabolosi ka mehla a sempona, Satane wa tseba hore ke eme tje hobane wena Ntate Modimo o nhlokometse. Satane wa tseba hore wena Ntate Modimo o beile letsoho la hao hodima bophelo ba ka. O hanne ka nna lefung, o hanne ka nna kgatellong ya maikutlo, o hanne ka nna le ha se ke na le matetetso moyeng wa ka. O hanne ka nna le ha se ke nyahame ke kgathetse matla, o hanne ka nna. Ntse ke eme le kajeno ka lebaka la mohau wa hao. Ntate Modimo, nthuse ho rata. Ntate Modimo, nthuse ho rata. Ntate Modimo, nthuse ho rata. Ke a leboha hobane thapelo yena polelo tse ke di buile ho wena, mme o di utlwile, o bile wa nthusa. Ke a leboha ka lebitso la Morena Jesu. Amen.